Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 7 de Pit Bay, lo hacen en la piscina basados en el libro. Presionaron sus palmas contra las mejillas del otro, sus frentes se tocaron. Mientras tanto, sus labios solo fueron separados por un suspiro. Los sentimientos reprimidos que habían estado en el corazón de Bey durante semanas ahora se revelaron como insoportables, junto con la molestia de Charlie que pareció aliviarse en cuestión de segundos con la honesta confesión de Bey. «Pensé que estabas cansado de mí», dijo Charlie, suavemente, y cuando abrió la boca para hablar, sus labios se tocaron ligeramente». Tengo miedo de asfixiarte y morir en cama si tengo algo que ver contigo. Piensas demasiado. Tú no eres yo, no lo sé, pero normalmente no eres así. Tú eres quien me hizo así. Bella apretó su voz con fuerza, como si quisiera que Charlie finalmente se diera cuenta de quién fue la persona que hizo su corazón así para que él no pudiera ser él mismo. No puedo ser yo mismo por tu culpa, Charlie porque eres el único. Realmente pensé que me estabas volviendo loco. Un beso apasionado sirve como salida a lo que sienten, pero les cuesta encontrar la respuesta. Los dos salvas se abrazaron fuertemente, mientras sus bocas seguían acariciándose y metiéndose la lengua en la boca del uno con nostalgia, porque toda la confusión y el caos los había hecho desearse tanto el uno al otro, a pesar de que casi siempre estaban juntos. Después de romper el beso, Bella agarró el dobladillo de la camisa de Charlie y se la quitó, antes de dejar la cara al suelo descuidadamente. Seguido de jeans, calzoncillos y ropa interior oscura, quitó todo el cuerpo de su amado hombre, incluidas las gafas. Después de eso, continuó quitándose la ropa restante de su cuerpo de manera uniforme, y cuando ambos estuvieron completamente sin ropa, suavemente la mano de la figura alta para que se siguiera hacia la piscina. Era el único punto brillante en ese espacio oscuro. Su beso continuó como si nunca fuera a terminar. Dos alfas abrazados en un estanque que brillaba de un azul brillante. El frescor del agua en la piscina no era lo suficientemente fría como para calmar el calor en sus corazones en lo más mínimo, porque cuanto más se tocaban los dos, más ardía su deseo el uno por el otro. Pero no quisieron detenerlo ni por un segundo, a pesar de que el yeso en la mano derecha de Bey ahora estaba mojado. ¿Puedes dejar de actuar así con Pit Guay? Charlie dijo suavemente mientras se inclinaba para besar la parte superior del pecho del alfa. ¿Estás seguro de que quieres hablar de otras personas ahora? Sí, respondió el joven sin la menor vacilación. Por favor, mantente alejado de él, te lo ruego. ¿Por qué no te gusta tanto Guay? No lo hago, no te gusta. ¿Crees que no puedo verlo? Bueno, no tengo ninguna razón para que me guste. Una vez acorralado, Charlie lo acepta fácilmente. Por supuesto, sabía que los dos no parecían llevarse bien, pero no esperaba que Charlie estuviera tan enojado con él solo porque era cercano a Guay. Con nadie más, nunca te había visto así, porque Guay no es como otras personas. ¿Qué quieres decir? En lugar de responder la pregunta... Charlie levantó la cabeza hacia atrás y volvió a besar esos labios carnosos. El beso fue lo suficientemente fuerte como para captar la atención de Bey fácilmente, dejando de lado todas sus dudas. Envolvió sus brazos alrededor del cuello de Charlie. Mientras tanto, el alto alfa empujó lentamente a Bey hacia atrás hasta que su delgada espalda tocó el borde de la piscina. Pensé que nunca volvería a ver a la sirenita. Dijo la figura alta mientras levantaba una de las piernas de Bey y lo insertaba. Ah, no me dejes ver que tienes fiebre otra vez. Lo intentaré. Ah, una dulce voz hizo un sonido. Cuando Charlie levantó el otro pie hizo lo mismo. Actualmente estaba siendo cargado por el niño grande, mientras su mitad inferior entraba y salía rítmicamente según sus necesidades. Esto es tan asombroso. Si no te avergonzaras, habrías sido muy feliz muchas veces. Yo no me avergüenzo de ti.